14.–15. sajandil olid Liivimaa linnad õitsengus. Suured rannikulinnad nagu Tallinn ja Riia tegelesid ülemere kaubandusega. Sisemalinnad Tartu, Rakvere, Viljandi ja Narva asusid tähtsate teede ristumiskohtades. Linnad olid väikesed, Tallinnas elas umbes 7000 inimest, Tartus 6000. Tänavad olid kitsad ja majad tihedalt koos. Linnadel oli oma valitsus. Raad. Raehärrad olid jõukad kaupmehed ja käsitöölised. Linnas olid ranged seisusevahed. Põliselanikud, eestlased, liivlased ja lätlased, tegid enamasti raskeid lihttöid. Jõukamad linnakodanikud rääkisid saksa keelt ja tegutsesid kaupmeeste või meistritena. Kaupmehed olid väga olulised. Nad pidid tundma võõraid keeli, kombeid ja leidma häid äripartnereid. Merereisid olid ohtlikud. Võis tulla torm, laev võis uppuda või kaup võis sattuda röövlite kätte. Kui aga kõik läks hästi, teenis kaupmees palju raha. Peamine laev oli Koge, kahemastiline kaubalaev. Hans Bauer oli üks Tallinna rikkamaid kaupmehi. Ta tuli madalmaadest või Põhja-Saksamaalt ja sai Tallinna kodanikuks 1506. aastal. Ta kauples villaste kangaste, kübarate ja soolaga. Liivimaalt viis ta välja lina ja karusnahku. Bauer oli edukas ja helde, ta annetas raha vaestele ja kirikutele. Niguliste kirikus on tänaseni tema kingitud suur küünlajalg. Käsitöölised kuulusid gildidesse. Gildid kaitsesid oma liikmeid ja korraldasid pidustusi. Õpipoiss õppis mitu aastat meistri juures. Siis sai temast sel, kes rändas linnast linna. Kui sel tegi hea proovitöö, võis temast saada meister ja oma töökoja omanik.